Aholelei Sihova Bawai pe vave to taho to pe ke kata ke lava haki o lunga I he fiaf koen ke tataki tau tau he loto kamata I he fiaf koen tali loto fia loto mafana to taho to pe ke lava mai he fiaf koen tau kaunga inasi I loto lotonga o tua pe ke tau foki pas tali lotonga o tua ku ne he mo tau tolu he fiaf koen haleluya lau pe ke tolu tau kaila kotoa Fafeta ke eki haleluya amen patau to ko atu taha ua tol Fafeta ke eki haleluya amen pas ke eki he pia fikoni tali ko kapau ko ahi ko ke lava mai he pin kapau ko ahi ko pare kata ke tata alo mai me fitu ke fotu he pia fikoni io ke ahi tu au jam Pita he piap koni mau tai lo to ma fa na ko he piapin tau kau fata he inas he Folofola ai o tau ke fili ho mau sai ne ke kau fata mo ma tau he piap koni mau tai lo fia ko he wa pa Sisu kalai si he piap tau tai he piap koni ke tau fa pas ke eki haleluya Fafeta ke eki he piap koni o ko le pe ke tau han ke eki he lotu kamata piap koni tau to hoko he piapin o tua mafi Kako mau tamai ta ngata ai afiona. Mau hau ke loto ngape mau ilo ai make ai haonga ai afiona. Tane nei ke lea ke ho same aho pe taha I ho ngahi loto a mahulu atu ia aho e afe I toi feituke. Mau famoni ke heni mo mau tolu I he fiap koen. Mau ova I he palo Mexico ke talamai ho Folofola. Ka prataha toko ua petro tolu I ho huafa. Wakai te ke iai koe mau mahulu atu he fiafi koe ni koe afiona ku kei heni mo ki mau tolu he fiafi ko koe mau whaafetai ko koe mau hu he fiafi koe ni ko koe e tō taha makehe I he lotolotonga aho si he fiafi whatapuia te prokalama o he fiafi koe ni koe ngeia pa me langi hono ko tape whapoke whateunga ke afiona ia Sisu kalaisi ko aloka ko mau whamo ue amen nulula kata kau ko tolu Kalane piai, mababa Pita Sisu he piai ko ni haleluya, haleluya, haleluya. Viva
Kore angaleria to tahi no to ape o lava hifki o no fanga he fini. Pato anga yang ko tau ngai whanongonong ko to ai no om ke wike koi a pongpongi. Kazak famore more tau ngahi departmenti I hono ko to ape. WM men fellowship ko young couples o ku kau kia teens small group pe a whakataha tu kia pa me rau ngahi ministry o kempasi. Mohanga o whatokanga yang e koe wike koe ni a pongpongi fie mau ke kamata rewa ngā ue ai ngahi department I hono kotoa pe. Ke whaiho mo ngahi whakataha, whakotu utu upa mono palani I homo ngahi polo kalama ko ia ke whai mo kamata rewa ai tau ngā ue e tau lele, ko tau folau. Pea fu mahu inga au pito, hei ke tau whakatolotolo I tau ngā ue, hei kai tolo I ngā ue ia ai te volo pea moi whiri. Whaka amu, vave taha ke mo whai rewa ho mo whotutu ngā ue, whaka lele rewa. Neongo oku te eki ai ke tuwha mai ha tau ngahi lesoni ke tau ngahi small kulupu, ka ku mahu inga. Lahi au pito e tau ngahi Folofola ke he rewa olofo ou e tui kamatai. Kamatai ka oa rewa ke au atu ai lesoni ko ia pea mo e ke he tau ngahi small kulupu. Whakatoka ngā iang koe pule lulu, koe aho pau ia ke tek tau tolu ai aho koe lotu pia moe au kai. Hei kai tu koe uki atu ia ke tek mau tolu. Koe lotu moe au kai. Koe ongo mea tau malo ia ke tek tau tolu family. Ko koe te kai ke ahi ahi I ai au kai. Ako ke ahi ahi ia I tau koe ni. Ko koe pete ke ilo ia hano lelei. Neongo koe ki I toko ni ihi toko si ina nau kau mai he tau ko osi. Kako ki nau tolu pete nau ilo ia hono lelei. O e nau hau o whai e whi lau lau ko ene. Koe ku pōre at pe akia kia te koe. Hau o ahi ahi. Ka ke mamata ke whakaofo e eiki. Koe taim fitu e whiawhia I pe. Koe tau taim iako ia pia mei he Folofola. E tau pai polstati I he pule lulu ai pe. Kata ki whamanatu atu ai pe. Oku oni ai pe pia moe tau ngahi lot hufia tu site. Pia moe whalaite. E whiawhi tu site ko taimi hiwana ke hongo fulu ko kumaka ke tu site pia pehe ki he whalaite. Ko taimia e tau lotu makehe ko tau whekumi ke loto lotonga sihowa. Whatoanga ayangi mahal ka pau I te iai hangahi whanongonongo makehe e tok whakahoko atu a muyange. Kore ki haongo asa, whamore more ka mo lawa mai. Ia e tau ngahi wahi hongo fulu. Koe Heart for the House, ne te kia ke tānaki a neuhu. Koe taimen kia te koe ke tānaki. Koe e ria whokia ko e ni. Wai ni ihi unau whakawhehu ia. Pe iai ni ihi unau veke ihe nau ilo I pau. Koe wahe hongo fulu, koe pau ia ke te tau tolu, ke tau whakawhoke koe inasia o e otua. Koe Heart for the House, pe ku iloa koe misiona. Koe mafuia o e otua, he tau walai pia tau wau atua I kitua. Ke ngahi elia o kui kai teke au ki ai, o kui kai teke lava e koe o whakakakato. Kai ho o misiona, o ku ke au atua I ke whakaau, ke ni ihi koe ni, ai uia e otua, pia mo whakaau e Folofola, ke elia pia mo I tapakotoa pe. Eike o kumau tu uiho ao si ngahi ni maa, amana ke nau whai e whaki ke he a Fiona. Whaawa mo e matapa o e langi. Tāpu kina ki nau tolu. Whaulo e māma ho Folofola ke au ki o nau loto e si hoa. E ki koe maulotu e huawhai a Fiona whakaawa e matapa o e langi ke whakawhonu e nau ngahi ai anga mea. Lotu ia kalai si ka ho mau whakamo ui. Amen. Oh
taimi lelei ko taimi mahu ingani ka te tau tolu. Ai tau hao ke tau worship ke tau imi he pia koe. O ke kai hao tua ia e ta tau ka koe o tua ko ia. Kala mai he tangata pasame. He wakai koe o tua lahia. Pia ku tau koe o tua ko ia ke tau aha. Ai whakahiki aku lahi ke te ia. I he pia koe. Koe o tua ia ku lahi kamana wahei ho tau loto ngā. O ku tau pe mo ia. Ai whakamalo hono ko toa pe. He veke kamata hiki hake honi ma he pia koe. Kamata hiki hake hole o. Wahai e lahi o tua ko ia. Aki ho worship ke te ia he pia koe. Hallelujah, we worship you, Jesus. Jehovah, we tau ke mo koe. Oh, we have you. Hallelujah. O koe ke tuia nahi tui ka me eke nahi eiki. Kia no e mo kumalo mo mo kumatai. Tau ke mo koe. Oh, hallelujah. O me nai e ni koe. Hallelujah. Worship you, Jesus.
tatao mo ko e tatao mo ko e tatao mo ko io Sisu Sisu ikai hato e taha ikai hato e taha e tatao mo ko e tatao mo ko e tatao mo ko e tatao mo ko ikai hataha
kai ai hatoi mea te le lakasi ai afiona. Ko ngā we e mahulu hake ia he ngā we ai tangata. Whanonga ne uhu ke mau kamata mālohi holotolotonga. O kutai toi vei ua si hova ai whai mea ai afiona o mahulu hake he rea hataha. Mau fie whakamoreki ho mau taibi holotolotonga. E mau fie mau e breakthrough ai afiona. Yo kakai pe mo siasi. Ko lotolotonga kia e mālohi ai. Ko lotolotonga kia e whakatau ataina ai. Ko lotolotonga kia e whakaririu ai. O ko ke makehe pe koe. E ko koe a kutau pia mo e whakawhetai. Whare a koe ni e sihova. Koe mau hau ke lotu pe mo whakawhetai ki a Fiona. O whamalo atu koe whainga maari e koe ni. Mo ke hiva ke sami ke ni whakamanatua ki o mau lotobo mau whakaukau. O kui kai pēha toi taha. O kui kai hao toi ua. O kui kai hao tatau. Ko koe sihova ko mau otua. Tāpe kina ho kakai singai fie ma. Tutu pia boia i ho whare e otua. Ko sihova saire ho ua wha. Ko otua o i whakaai koe. Whai ho whina ngalo. Ke whakawhetau laki ki o kakai. Whatatau ki hau ape mo yanga tonu ai a Fiona. O amanaki mo whawhalalat ke te koe pōkoni. Ke langi toko taha peho a Fiona tau ya mo koe. Ia kalaisi ko koe ho mau whakapo ui. Emeni. Malo apito ang alere o kataki fu ke ono fanga fa malo ke kau hiva I he popou ke tau prokarama I he po koeni fa kolo mo be tai bi tau tukwanga ai a fenga marie ke tau hike o tua ke bakehe o kuta fanga modi be kia I ku kai ha be ke de fanga tatau ai be wala fai e o tua o makehe ia meha mea whai e hataha. Whakoloa ia o tau hau ki hono whare, tau hau ki he otua ku bo ui, ki otua ku ngā ue, ki kakai o ku nau whakaatāngi. Tari whiwhia tō tāko tā pē pōkoen. Kore ke whakamalu I he ngai tala whakatapu o tā pē whawhai he whare koe ni. Howe ki no pere, ne on kai teni heni. Tātai ki whaiwhekau o ku nemea mai pia mihe o pē. Pēki si haa whai whekau, kotoa pe kau tātai ki me kau whineiki. Pēki sola pe moi vūlangi si a tau whānau e aho koe ni whiawhia pe moi loto whakapapa. E kau whakataha moku mōtolu I he whiawhi koe ni wahe pe moi whanongo ki Folofola ko ia ai otua. Ane uhu pe moi whakoloa nei whai ke te tau tolu. E mahuinga ko ia ke tau whatoanga I ai kabataanga o tau kabata I ke mālohi ke tonu te ke pau. O wea I ngai whakamatala matangi aku taeha mai. Kai ke tau whanongo ki ai. Whakatupake, whakafoki wha. Kai ke palopare mai hawhare ia oku mālohi, oku tonu pea pau ai langa oku ne whai. Pako aneu huia pe mo tau kamata. Maunga ko ke tau kamata mālohi he Folofola here o otua. Kamata mālohi he lotolotonga o otua. Ke ilo foki ai kakai to tonu ke whakawaya ko ki ai. Ko ne pau pe mo mālohi ko ia ona ke tua tamaki he tau ko ni. Ne ongo pe e fe. Ai me ai hoko mai mei tua ki loto ia te koe. Owa te ke hohaa. E koe makatuunga aku ke kamatai, koe makatuunga aku mālohi mo pau. Tokanga ki ai. I he whiawhi koe ni, pia mo e whekau, tuku mai pia me tamai e whare. Ai mahu inga o sino o kalaisi. Ki mua, ki he foki mai, pia ke toi riwaki mai e tui ngahi tui. Ne mai e fie mau ki he pō koe ni. Pia ko talango fua ki ai.
Folofola ko fam keu kamata pe me poko di ko tohi o ua ipseri apita. E be fakau tuku mai ke fai tala noa ke he fefidi. O kore pe ho toka ngā ko tui. Ko whekau peni maa ki tau tolu i aho koe di. Waha no tolu pa koe vesi koe a hono uluaki. Ua tolu pe a boe whaa. Te uhiki pe mea ki he vesi koe a hono hongo fulu. Ki he vesi hono hongo fulu mātaha. Tu me boke ukamata pe mea i. E te toki ngawe aki e ngahi. Turiki kehe e whaa tohi tapu. Ke tokoni ke whakakau koe a pō koe ni. E Kaveinga. O kou tohi eni a hono ua o e tohini kia teki mou tolu. Aia kou whai iai ke langaki hake ho mou loto maa ki he whakamanatu. Ke uhi ke mou manatu ki he ngahi rea na e rea aki imua he kau palofita maa odi. Pea moe whekau a mau tolu ko kau apostolo o eiki moe whakabo ui. O tomua ilo e hau ai kau manuki i he ngahi aho kibui o a eva i he nau ngahi hori kovi anau tolu. O nau pehe ko wha koa a tala ofa ki e de hau. E kua talu ai mohe ai ngahi tamai mo e pehea i pe ai bea kotoa pe o hange pe i hono uluaki whakatupu. Ka e hoko ai aho o e ki o hange hakai haa i he po. Aia e more ai ai ngahi langi i he longa alahi. Pea e vela o auha ai ngahi tefi to i mea. Pea ko e whanua foki bo ngahi ngā ue oku iai e vela o osi ia. Ko ia i he de pau pe ke auha ai ngahi meani kotoa pe. Ko e ha ai anga oku tau moki bau tolu. I urunganga ma odi mo e anga whaka otua. Ko ia ai ko ngatohi. Kamata pia miai pia moe whakaukau o kutuku mai i he fiaf koe di. O kutu i he hoko koe pore pia moe tāpuaki ki he toko lahi i he po. Koe whakaukau o kupehe di whaingo fua pia simpolo pito. Mo ui mateuteu. Mo ui mateuteu. He koe toko tahana tau hiva mo huki ai. Kua vave, kua panaki. Ke tu utamai. O wilo ia i loto he vani koe tangata taane. Ko koe mo au koe siasio eiki. O ku ia koe tahine. O ku teu ki he katoanga taane. Pia mo tangata pe koe labi ai otua. Ani o tau tu unuku atu ki ai. Mo hanga tu ki ai. Mo amanaki atu ki ai. Neongo bea ku tau iai, he bea ku tau fau ai, he mea ku tau tofanga ai, he mea ku tau whihanga ai pia boia, he mea ku tau lalaka atu he maama kori Januari, toi ma Februari, toi ma asi, e pereri, wanga he bea tai haa mai, e toku purakaki hake. Kai ngata pehe Pasifiki, i Asia, i Europe, tene o fongi ki tau tolu, kai koe wafe wadi mai, ko osia. Oku teka e sari o te, oku unu babo taibi, tai ke osi ai bea kotoa pe, ko hota tau tangata he ahodi. Oua te ke toi tau toloi ho whakakaukau. Oua mua te ke whakakaukau maa ki he tala noa o e tohi. Ko Sisu o ku vave ke ne riwaki mai. O ke ilo e tohi tapu whakawa fo ou. Ova ia he veesi ko ia e tolunge au tahavalu. Ai tala noa ko ia. Tela vei ko Sisu e toi foki mai. Topiki uluaki lahi taha o tala noa i he whakawa fo ou. Tala no filave i mo foka mo ui salvation. Ko fika wa hakepe ko teu mo tala no he New Testament ko Sisu e to foki bai. To he wa fitu, to he wa tolu he New Testament tala no pa da filave ko Sisu e to foki bai. Peka pau o ku ndau hu ko to aki ai. Ki tangata ta ade. Ke toko taha kui koe labi ai otua. Ngai hau ke tambo ui ai. Pea koe Sisu ko ia. O aluhake ki he langi e toi pehepe e toi foki mai. O ku vave. Lave kei e tohi whakaha. Paha no tolu vesona taha tau pene ne whakata. Wakai o kua hau vave.
Kuku ke mau aia aku ke mau whahava he ono wawe se ono fitu o pehedia. Wakai o kou hau vave o monu ia. Aia ku de whai anga hirea kikite. Rea whakahava he ono wawe se ono tahua. Pea wakai o kou hau vave. Pea ku ia te au e ku totongi. Ngai ipi seri. Kau ka whakalau kia te ki tau tolu whabiri. Ke te whakamo onde atu kia te koe a tala o e tohi. Ko Sisu o ku vave mahu inga ki ke mo ui mateuteu. Oku mahu inga pia koe fie mau ia ai ui mo whakafofanga he whare koe ni. Ko siasio e ki ke mateuteu. Pia kou tui, pia kou fie he whanongo ki he whakakau ko ia. He koe whatongi ia o e tauhi ke teuteu e sino kalaisi ke tuha botau. Pia mo e foki mai ai eiki o siasi. Ko tau hedi ke tau teuteu. Ko tau hedi ku kai ke tau hedi noa. Ko ka whakauo. O ku tau hedi ke teuteu. Ke he tokotaha o ku teuteu mai. O ku kai hau tai ma teuteu ia ke he kātoanga. Pea ku kai whie mau ke ta alu tai ma teuteu. Ko ta hine tahane ki he kātoanga ko ia. O ku whakawhi ko i ai. Mo ui ma teuteu. Ko whamalo ko hiko whakakaukau o ku de whakamanatu kia te au tangata malanga siana whaarea teu mo koe. Kua whetau ke iahata whakamari e. Whamalo ke o tua ko de kei tuku taimi ki taua. Ke ta whakatoka ngai ku ia e bia koe teu. Koe ko hatoi taimi e nia ke ta tō maa. O kai ko hatai bedia ke ta vainga. Kai ko hatai bedia ke ta manuki. Kai ko hatai bedia ke ta whakakata. Ka oku toi si hatai bi ki habea. O kou tui te ke whakamo oni e whai ho tūku i ngata. Bo re rei taha he ki toanga taibi ko ia ke lava ai mea. O ku whakaamu ke lava. Mei tāpuni e whare koloa. Pe ku mei. Koe ha mea o whaatoi si ke te koe. Whakakau ki he tala ai tohi. Oku vave, oku panaki, ke foki mai, ke riwaki mai, ke he lesoni na kulau baki tau tolu he koe ni. Ai whenga ai apostolo, ki he kau tui kotoa pe siu mo sentaire. Whakamanatu ki a teki mou tolu, ai rea ai kau tangata, mo kau tangata iki maa odi koi kibua. Ai mea na nau tala noa mai ki ai, mo ki mau tolu kode maurea atu. Mana tui. Na ka whanongo pia kibua, oua ngalo ia te koe. E unu mai ai aho. Koe ni ai rea ai kakai, hafua talu e mau whanongo ki he foi mea koe na. Koe ke kawa ko ngahe ko he kospera bati uvado wafa eki ko fe ko taimi e ngata ya mamadi fe hu ifoka patonu ke foi taimi pe talange Sisu faka matala fe ulaki foka ilonga pe ni na talange Sisu ulaki be talange ako ya la he kau takihala ako naki hala te whakamata he kau he bofu ike he mahaki. Alu hifo he mea kehe. Wa umai ke fo i whaka ilonga whaka osi. Ke he foki mai ko tuku i maman. O tui wosi lawe pepa ku ke mea i pe koi Kaveinga. Ai hau ai eiki. E hau o ngata he vava te solo naika. O kune whakamata ko e hau ai eiki o ko ngalala he ua. O ku hau o ngata he vava ka o hake e de kau maa odi. Aia na e mate he eiki. Moki nau tolu o ku ui botoe ihe eiki. O ku kai ihe pentekosi, o ku kai ihe malanga, o ku kai ihe lakanga. Aki nau tolu o ku ihe. O lawa kia nai. Ihe eiki. Whawhi tau laki kia te ia. Pea nau kātoanga nau tolu. Ihe langi. Tau e fitu me ai. Pea toki hau ia. He hosi. Pea mwene kau maa odi he hosi hufanga whatapu. Ai dai mama ni na al tonki. Ko hau ko ni ko hau he tonki, he ko tonki ko frailonga, ko hau he berino. Ko hau he hosi, ko hau he tau. Oh.
Koe hau ia koe ke tu uta hono vae mo nga oribe. Whakau kai whabiri. He Sisu whamata. Mātiu wahadau wa wha. Toki tala no ai a kalaisi o whelawe. Ke ilo tau tangata koe e hawai a kalaisi. E hange tofu pe koe taimi o doa. Ngai mea koe na hoko he taimi o doa. Ki mua pe hoko mai lo maki. E pe he ai ahoko ia e hawa kalaisi. Peka pau tau fie ilo e taimi ko ia Kaveinga. Te tau whakatoka ngai e mea na e hoko ki mua he lo maki. Pea pae vai. Ae ku ha he ahoni. Mea ko tapena e hoko ki mua he lo maki. Ko fisiki. Pea ko matu o tu aia he ahoni. Ko e pore rewa pea mo e whekau ea. Mateuteu. Mo ui mateuteu. Enga mea lahe tolu anai ange. Ka koe whakaukau ea ke humaki ki ai. I he pōko e ni. Ae ku kai fie whanongo ki ai e tokolahi. Ae ku to maa maa he tokolahi. Ae o ku manuki ki ai tokolahi. E na hangai pia ko noa. Mono aho. Tau e te au ua noa. Pea boi manuki. Boi kata. Kai malanga pea noa. He Sisu hangai ko aho ko ia. E pehe aho ko e foki mai ai whana. E whoha e tangata. Whakaukau ke tōkaki. Oua te ke Kaveinga. Mateuteu. Wave waondo. Level of o e tui. Mateuteu. Mo ui mateu. He ku hau e he taimi. O ki kai whaha amanaki ki ai. Kohono make he ia hau. Pea mo riwaki mai ai eki ko ia ku tau he aho. Hei kai whaiha amanaki ki ai. O ki kai whaiha whakakau ki ai. Taimi whebo e kina ia. Pea mo hau ana. Hange koe tala e tau o ku hau ia hange ha hau hakai ha. Tā o ku mahu inga ke ta mateuteu he aho pea mo e pō. Whainga maari e mo tae ha whainga maari e. He koe ne hau. O ku kai whaiha amanaki ki ai. Koe whakaukau o ku reo mai. Koe talanoa ki he aho ko ia koe aho o whakabā opo opo. Koe aho ia o ku ngatai e ta mea kotoa pe. Koe aho ia koe he kai toi hola hataha ia pia me iai. He kai ki ta toi kalo, he kai lava ke ta toi toi. Koe ta ki teu. Kua pau ke whatu aki. E toko taha kotoa pe. I he aho ko ia. Aho ko e whoki mai ai. Kai toi whaiha ngā au e malanga. Pe koe haha mea ku tau tōka kawa mo tō pupuhai. E tau whenga he mo ui. Ko ne au ke aho ko ia. Hei kai ke tatoe lere, kai ke tatoe kalo, hei kai ke tatoe hola. Ose mea kotoa pe. Iai aho, iai kakai te nau tuhe aho koe fie atu. Teu ke hu atu. He matapaa ki he kātoaga. Iai aho nau toki, oho vare haki. Pea nau wha takai holo. Kore takai holo. Alu he koe mea, koe kuki teu na e whe unga pe mo au. Toki alua to te wakai maha mea pe ke whe unga mo tau. Pe alua to si whai e whe ngā mo e whakatoma la. Hau e ku tāpuni e matapa. Koe ne aho ke teu ai. Koe ne aho ke tau whakamahu inga iai. Ai tauhi o tua o ku tau whai. Ulaki. Ko hiko tau taimi he pōko e ni. Hanga whe. Ai teu ke whai. Whe. Ko tau ko ni e mapuna hake ha mea ku whoo. Pau ila pe potolo. Toki talanoa ke ha taimi ke he. Ai mea kono ku ngā unu mai ki ai. A mamadi aho ko ni. Ke ne purei pia whakarere pia mahulu age ia ho ta atamai. Pia mo ngā ue mo malava o ku ta iai whahinga tangata. Ke nau hao, ke nau take over mea koto ape. Kai te fia mao ho ni maau, kai te fia mao ho ngāwe, kai te fia mao ho poto au, kai te fia mao ho iwi mo mālohi. Mareia koe ke ta whaki. E pure ia, e whaiteriha ia. Tene whaie mea koto ape. He kusmata ange ia, i he poto e tangata. Pea ku osi, activate ia, e o hake he wafe ua ono. Ka koe Folofola he pōko ni, mahu inga koe ke tau mo ui mateu kai. Ai mea la he tolu,
Ke tānaki, ke teu koia o ku tau whai, he kuanga pe boi aha o ku tau bo ui ai kainga. Lawe maari e ia ai Folofola, hui koe, aho koe, pe bohodo fehu ia ai riwaki mai ai eiki. O ku kei hoko pe ia pe wak mai pe ia ki he lolo tongadi. Hange koe ku maa, hange koe ku harea noa pe, ku harea anga mahedi pe. Kainga na anga mahedi he wafe wadiba, o ku ke he wafe wado. E fo owe ngahi bea e hoko, e tai amerikina ngahi bea, e tuki mai hota matapa. I kai ke ta whakakau ke ngahi bea koia, e au mai ki hota fodua. Ka koe pore he pōko ni, mo ui mateuteu, he ku vave ke riwaki mai a Sisu. Teu ke whei loaki, pia mokala isi. Teu le rei hofare. He ku vave ke foki mai. Ai mea la he tolu uluaki, tafu ai mo ui ma odi. Kodo ua puke mau ho'otui. Ya kohono tolu fai totonu ki he mea ku ui koe ki ai eiki. Uluaki ke tafu ai mo ui ma odi. Uluaki sione pake mahe kohono tolu. Koe ne rea ai o ku pehedi he ipseri koe asione. Veso no uapa me veso no tolo ku pehen kau lau at maktau e kainga o feina ko eni ko e whanau ai o tua aki tau tolu o ku te eki ai ha mai pe te tau hoko ko e ha ka o ku tau ilo o ka ha mai ia te tau pe boia he te tau mamata to tonu ki a te ia te ko ia kotoa pe o ku ne mau ai amanaki le reidi ia te ia o ku ne whakamaa ia o hange koe maa aana. O ku teki ka aku panaki, o ku mahu inga ke tau maa odi he o ku maa odi ai au ku hau. Rea whainga ta ai ki to ngau ake ahodi. Kai tāu au ke urea ke rea ko ia. Ko rea ko ia ke o tua o ku maa odi. Rea ia nai whai he se rafi bi o ku maa odi si ova. Talama he ipseri a Pita bo maa odi hoko maa odi. Tako hau e tahide ko ia. Ke whitau laki pe boe labi ai o tua. Ko tahide o ku maa odi. Ko sia eiki. Ko koia pe bo au. Ki tau bo ui, i he bo ui o ku maa odi. Ko Sisu ko ia ai ma odi anga o ku kai ko nga ue o ku kai ko be aku talava o ku kai ko ta ulunganga ko kalaisi ko ia ai ma odi anga ma odi ko ia hota teunga ko ia hota pulu ko ia ai ulunganga ko ia ai to onga ke loto i pe nofo pe afio pe fahu he mo ui ko ma odi ko be aku faka he ko ma odi ko be aku bakehe ko ma odi ku kai hano tatau ona o ku kekehe koe o ku yata tatau pe bokoe o ku fama vahe koe o ku fata apui koe ko tahide koe ku teu ke fetau laki pe bo ektani bit different o ku kehe horea o ku kehe ho feohi o ku kehe ho talanoa o te tokanga koe ke kata o te tokanga koe ko manuki hokehe o ku fama vahe koe o ku teu i koe ke mo ui ma teu he teu koe ke katoanga ke ma o ke ulupu nou ke whakaha i koe ma odi koe o ku ke kata he mea koe ke totoru ke whaia kata o ku ke talanoa he mea koe ke totoru ke whaia talanoa be different o ku whakamama hei koe o ku whakatapu i koe o ku teu i koe ke tuha pia motau kau Pentecost Nuku'alofa Church Family o kui ki tau toru ke bo ui maa odi o kui ki tau toru ke bo ui whakamawahei o kui ki tau toru ke bo ui o ku kehe he ku tau i hedi ka ku ke ki tau bo ui aki aedi
O ku pure ke hea koe. O ku whakarere koe pia meilangi. Koe whakafofonga koe pure anga. O ku kai koe whakafofonga koe o mamani. O ku mai koe ka ampasatoa ke hoko ke tāpua ki boe mama ki mamani. Bo ui aki ai bo ui o pure anga ku ke whakafofonga i. O ku maa odi odi. O ku maa odi odi. O ku maa odi odi. Sese heiki. Bo ui mateuteu ko hodoa. Ngawe poka vahe ko hodo ta fa poka ves hodoa. Toko dia loto ka wa ko ngape ako naki ke nau tu ma ihe tui ko uhi ko tonu ke tau hu ke pure anga o tua ihe mamahi lahi. Wafe wa odo. Wo sa te wafe wa doa, wafe wa taha. Bono ngahi pore na ne lulu ai e kau lotu toko lahi. Te hanga ya ye kaulo tu. He anga o tui pia boe mahido o folofola. A hodi. Ku mahido ke kau tui koe e lau e kau tui koe. Whakau tua mai kau tui koe, he tui e kau tui koe. Koe wafe ua odo edi. O koe kako ha wafe ua ua edi. O koe koe ua tolu, o koe koe ua wha, o koe koe wafe ua dibat. Koe wafe ua odo edi. Mo ui mateuteu. O koe ai hono ngahi mamahi. Oh. Tala e hori apile tala loa ke bea kwake wongo neka TV. Oku yai ko reality e bo iku poke e pore ya. Ko e pau ya. Ka kwete uhed ke whakaloto si ki ate koe. O ko uhed peke tala noa e bea mo odi te mo whakaloto lahi koe. Ko ne rea i he tohi ngā ue. Puke mau. Ho o tui. Toko dia loto ka wako ngā, ka bui bui. Pe ako na ki ke nau tu mau i he tui. E koe alu ke pure anga ko ia. E lo e wahe uto o bea e vesi o e tau koe di. Te ke usio he kakai. Kai ke toi ha bea kehe hodo whai kia te ki nau tolo. Hodo tolo, hodo toho, hodo whahi, hodo furihi. Ngahi mea. Pea fie lau hodo ui koe kakai. Tui ya boe re volo na lau ia. Ka ja kakai ai na fra ari mai ko kakai da alu fie mari ye. Ka ja ka helo ya ba ka wiku na edi na alu fole re. Ka helo ko to pe he to o to me e tau vesi. Ka to be he fireiki o a ki takata iki. Na alu ko to pe he babai. Wa fe wa odo. Bo ui mateuteu he ko pure anga ko ya e habusia. O kai habusi fie marie. O kai habusi aki e haleluya ata. He kai habusi aki e wikinipa. He kai habusi aki e hiva forere. He kai habusi aki e fukama futa. E habusi aki e fetotoi. Te boe fau he pore. He wafe wa no. O e fakau ko tau ko ni. Tala no. Ko pau pe ke ta pa ke o tua Kaveinga. Ko pau pe ke ai ikuna. Ka ku ke ilo ikuna ku ai hodo toto. Ke ilo ikuna ku ai hodo kolosi. O ke ilo ikuna, o ke ilo feitu, o frama o ke tau tui, o ke ai hodo via tololosa. O ke ilo feitu frama o ke tau tui, o ke ai hodo kalaudi. Puke ma ho tui. Tafu mo ui ma odi uluakia, ko toko taha frata pui koe. Ko hono wa, to ma wa, nofo ma wa, puke ma wa. O te tonga ue. Ke le tau i koe ke tuha mo tau. Koe pureanga koe ia whai alu ki ai, koe peang whaha alu whakapuna, heka sea sofa. O pehe tohi ngā ue, koe alu ke pureanga koe mamahi. Leo se taibi. Koe whakaosi. Ele māti waha no waniba. Ke kei haue eiki taane, pure ngā ue. Ke ne mau mai ki taua. O ku tatuha mo tau boi pare. Ke foki mai ki api. Ke foki mai ki hene ngawe. Ke foki mai ki he taane. O ku ta mau. O ku ta mateuteu. O ku ta kei whai ngāue. O ku ta kei whai totonu. O ku kei ke ta whaka pikistoti ato hange ha CEO. O ku kei ke ta whaka pai papu hange ha futaki. Koe ahe koe te ke whanoko ke rea koe ni. Hala ke pehe mai sana maranga. Malo e sana taki worship
Malo, sana, hala kanga. Peheba pea ei se vaditi. He tama yo eiki. He tama yo eiki. Fai toton ge bia na o aku ke fai. Mo ui mateuteu maudi. He maudi ai foki bai. Porque mau porque no fo mau ai. O te tonga ue. O mamai. O kona. Porque mau hotui. Taibi ko osi bota alo. Porque fa osi. Fe bo ekina he be hanga he otua. O tapu aki aki koe. Tokanga ki me ai otua. Fa mau inga ye be ai otua na de ui ko ki ai. Fere be ai tangata, fere be ai mo ui ko di o tau mo bo ai kai toki fika ua bai. Pe to here so na wala nai. E vela a tu unga mea kotoa pe o se mea kotoa pe kere fare la kanga ngā aue ki langi la o se mea kotoa pe vela o osi he kai vela tui he kulanga ia he mea utai vela he kai vela maa odi he kai maa odi ke ia ue ke tua kau vai e taha koe ahe fuaki pare maa lo au pito pe botua taba eki e taha vahe wani babe sai pepe uai mai hok eki aku le to kitirei hawa e ki bateu ki ngahi kovi ia te motua se vadi ki koe hena o ke falala a piusia te be a konekia be kau kona konekia ko lave ia he tohi mati uadiba da boy foki fa boy ha wa e ki hana ngawe ko faka kau fai to tonu to nunga very we be da hanga o tua tapo ki koe uluaki mo ui bateu teu ko de aho ke tau boi maori oni ai. Ko noua, mo ui bateu teu, puke ma, oua wei ngofua koe. Oua manere ngofua koe. E ku lahe mea whakahala, lahe mea kuongo maari e, fe unga boho loto. Kako mea koko ke fe unga boho loto, koe mea fe unga boho loto e otua. Ko mea koko oku saiko hota loto. E kona ia he apogi o udu mai ke te kitaua. Kako mea ko kona ki hota loto. Kako e de rea dai ohake he ngowe. Te ai dai hafounga. Ka ua pena fai hoku loto. Ka fai ho ou loto. Fai ho ou finangalo. Fe bea ufalala te o tua ke te koe. Pago frala fe kope ko ahi koe. O kai finangalo e o tua he bo uianga hala. Aho noa. Na e kata pia manuki. Kada kei malanga pia noa. Wabi he aho. Ko taibia e o tua. Na e hua noa. Na mono family. Ko to bui ke tangi anga hala ke frato bala. O kai te ha taibia ke tatoe ba ingai. Ko ki toinga taibi ko di, ko de taibi ke ta fra bato ato ai. O kai fula he taibi ia ke tatoe bohe, ke tatoe ai no ia ke ta faka kata. Ke ta faka ori. Ke ta hua. O ku ta fie ku ta etchoi. He ma odi ai otua. O kutanga aue molaka I he tui ki he otua. Kata whai ho tarere I taha. He ne riwaki mai. O kutatu atu he patapā kua weni. Kui ake whetu ke iai. Runga koe ose tau taimi. Koe de taimi ke tau mo ui bateu teu ai kainga. Koe api boe kolo. Boe katoanga u teu he otua. O kai feunga whakabā futai ke aruki ai. O kai feunga ai tae tukulolo ke huki ai. O kai feunga ai tae whakawaiwai ke huki ai. O kai feunga ai loto tae whakabore ke aruki katoanga ko ia. Hei kai tari ai. Ai lau, ai loi.
Kaka. Kau ia e whainga maari e ke te koe pia mua hui pōko ni. E o tua, ke toi tukuange mai e keresi ko ia. Ke whai hoku teu, ke whai hoku whakafotunga. Ke toi hoko mai. Ho loto ngā. Ko ta maori o nianga ko kalaisi. Ko ta maori o nianga ko kalaisi. O kui kai koe ta lerei. O kui kai koe ta sai. Ko ta tukuange a kalaisi ke mo odi e te kitaua. Ko ia ho ta maori o nianga. Nofo mau ai. Peke langa ai. Tu mau ai. Kai tau whanua ke tāpua ki o kune teu. Pa maho family. Oua te ke ngau e ngofua. Oua te ke rea ngofua. Oua te ke malere ngofua. Tō mau. He taimi e hako. Tō mau he taimi e lau kovi. Tō mau he taimi e whakama. Tō mau ho tui. Fie kau ia pe mo ki nau tolu. O ku nau tui. Tai mana waheangi kia te ia. O gei e uia e o tua ki e toko ape. O ku nima ai ni ihi. O ku ua ai ni ihi. O ku taha ai ni ihi. O ku ne amanaki at ke te koe. Hala hata hai he whare ko ni o ku fo inoa. Toko taha koto ape. O ku iai ho tāpuaki pia mihe o tua. O ku whai e whalala atu kia te koe. O ku whai e amanaki at kia te koe. Ke mateuteu tō nunga. Ke whai totonu, pia whai hamea ki he aho te ne riwaki mai. O ko ke tariui aki e koloa ko ia, mo tāpu aki ko ia. Ia ina tā e pōko ni. Ke whia mau ke te aru ki hare volo ma kehe, ho o teu. Ke whaamu ke te aru ki hare volo ma kehe, ai mo ui mā odi, ai puke mau ho o tui, ai whai totonu he ui ai otua. Ke whaam ke toi hiki tō. Ke loto ke whai hatuku pā he pōni. Ke whie mau ke whai halaka ma kehe. Koe mo tau koe ni koe tau e mo ui ma teu a ke maori o ni a Sihova. Koe tau koe ni koe tau ke mo ui a ke tui mālohi. Ke Folofola e o tua. Koe tau koe ni koe tau. Ke whai lau ai. He ui kua whakolo a ke o tua. O gai nā tā pē pōko ni. Whewe ka take tō tā tope ke o lunga. Anga le to ta to ka ta ki o lunga ko o se tau tai bi e poko ni. Ko ko ke fi tuanga e whanga mari e poko ni. Ko ni e pō. O te ke toi toloi. Ko Sisu vave ke te toi foki mai. Iai nā tā kune fie mau. Uluaki koe pureanga ko ia. Koe whanau I fo au pe ia kalaisi. Ta foki me ho anga hala. Tui ki a Sisu. Se whato mala. Pa ke hao ki a te ia. O kua au e puranga o tua. O ka ke ka whanau I fo. Ka inga tui. Koe maoni odi o I wafe ua nima. Ke toi hiki hake kia revolo fo. Koe mo ui o ku maoni odi. Koe mo ui o ku malohi e tui. He mamahi pa mo whainga ta. Koe mo ui te whei lau he ui ai o tua. Wai nā tā pē pō koe ni. Ka pako ai koe pa whakawhi koe whaka maari e kia te koe. Ke hoko ko toko tā ma teu. Ke riwaki mai a Sisu. Ko ato whakawhi koe ni kia te koe. Koe pō ni ou. Whanau I whou koe. O wa au e mau I tainga tā. O ka ke ka whanau I a kalaisi. Koe ai whakamou. Ka kai I he eiki. Kau piri kimi. Koe tāu e ne mo ui. I he tui. I he maoni oni. I ngā au e ki heiki. O mo whawhei koe. O ke whia tuku pā ke hiki tō. Ai mo ui maoni odi. O mo whawhei koe. Ke whia tuku pā ke hiki tō. Ai nofo mau ma tuku mau ho tui. Koe tau koe ni koe tau. E whai mea whakao whoi o tua. Koe tau koe ni koe tau e whai mea makehe o tua. He taimi e whai ngata. He taimi e mamahi. Mou I whakautua. Ulunganga whakautua. Pake tau ngā ue ki o tua. Hau ke orita.
ko fanga mari ke toka ke pula ko ya ko de a mo u mateuteu hau ge orita ke to pula fakau e Folofola teuteu ko Sisu vave ke to foki mai. Hallelujah. Kaya tape ahorita. Hoko kotota mateuteu. Sai hau tuku pa ki te otua. Hoko kotota kuma kehe tau koni. A o hikito. Kotota ko whakata pui ko whakababahe. Keke mo ui whakaotua. Keke mo ui ma odi. Keke mo ui whakakalaisi. Kaya tape he sapate. Bodite he tusite he pure lulu. He tua pure lulu he falaite he tokonaki. Ko tauhi. Ko mo ui o maori odi. Hallelujah. Ai mea te ke fau ai he tau ko edi. Tene lulu ho tui. Tene wei a ho tui ki he Folofola e o tua. A ho tui ki he o tua. Ko kalaisi hono hua fa. Tukupa Kaveinga nite ko revolo ke he te ai he tau ko ni. Hallelujah. E o tua mafi mau fie mau lahi ai afiona ko de sikainga ku he orita he po ko ni o nau hau me fahinga loto ko e Jehova ku ke afioi ko fie tuku lolo ko fie tuku pa ko fie whakavai ke ao e afiona. O maututu whakataha i o ao alofa mai e o tua. Toi hoko mai e keresia e afiona. Ko koe ho mau maa ori oni anga. Ko koe ho mau maa ori oni anga. Ko koe ho mau maa ori oni anga. Whanofo e ho mau ngahi loto. Whanofo e he loto toko tāko toa pegu he orita. Si tamai pia mo e whanau. Whae pia mo si whanau e pōko e ni. Talavau pia mo e whine mui. Kai te hataha e te mau maa ori oni ai. Kai te hanga ue te mau ala whai ke mau maa ori. Jehova ko koe ho mau maa ori oni anga. Ko koe kulanga e mau tui e o tua. Ko koe whakate whito e mau tui. Tau whetuku mai e koloa pe mo e mea whako ia. Whakalahi e mau tui e o tua. Singai tamai e mo e whanau. Singai whae pe mo e whanau e talawau mo whine mui. Sisu whakalahi pe mo e mau tui. Ngai pore e tau koe ni e o tua. O ku mau makehe koe afiona. O ku mau tuu mau koe afiona. Koe ngā ue ku ke tuku mai e o tua. Whakalahi ho kere si ke mau kei whai totonu he ngā ue. Ku ke whakainasi a ke toko taha koe topi. Tāpe kina ki nau tolu ke ori tā e Jehova. Hiri whaki ho nima ho wheiva e te ki nau tolu. He koe nau hau koe afiona e o tua. Kui kai koe siasi, kui kai koe whare. Kai koe polo kalama. Ka koe hiko ho Folofola. He whanofo ho monu ia. A ho wheiva. Koe te puka koe tui ai afiona. Koe koloa ia koe mea ofa ai afiona. Maki mautolu. Tāpe kina pehe. Tamai pe mo e whae pe mo e whanau. Pehe ke tufakanga ko ke whakoloa ki mautolu e tua. Ke ngā ue i he pisidisi. I api. I he sino hābai e afiona. I he pure anga. He tapa kotokotoa pe o tua. Mea ngā ue aki ke ulo ai e afiona. Tāpe kina ke makehe ai e afiona. Ke huelo ai. Ke koe tala he tohi malakai e tua. Te ke ai ke kehe kakai u tauhi ke te koe. Mo ki nau tolu ki mamani e tua. Jehova koe maulo tu ia. O mau tutu he orita e afiona. Tāpe kina pa ke hiri whaki. Ai wheiva e afiona ma ki nau tolu. Ko koe ho mau maori o ni anga. Ko koe o ki ai e mau tui e o tua. Ko koe o mau ngāue ki ai. Pani, tāpuaki,
Porque frafodo to ta ko to pe. Ba fala la bo amana ki ku afiola. Ta bekina ha frafe a ko dia to. Beko kau fata e malu e fare ko dia. To kaki pulo pula ho folofola. Re ko tala he kai foki kai aho kaya. Fakamoto ha aho. Fakafailau ha aho. Ke de fato nga yo ke amanaki. Be afiona ki te. Ta bekina kina tolu me mai be ope kai ngalo ho ta ba eki. Ya watu etua ai pania e afiona me ngawe aki ya porque ta bekina ia I Hawaii. Be fatogia o fala lava ia tua. Ta bekina ho mau kakai. To ta ko to pe he fare e afiona. Ke hiki pe ho hua fa ke tala pe ho rei mo la nglagi tua. Mui ho alo fa to ta ko to pe he orita. Rei ta pok be boduia. Fai ba o pe ha ke autori wa ki bai. E ta pe pe boko kalais. Ko ho ba fo bo wi. Emeni. Ke ta pe ki na ki boto alba amana ki rei. Alba bo tu ba fala la ke tua. To ho fa as ba he po mo ni.